Дашков кӕд стыр хъӕу нӕу, уӕддӕр бирӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Бынӕттон цӕрджытӕн дзы ис хорз царды уагӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Афтӕ ма Змейкӕ ӕмӕ Къостайыхъӕу дӕр. Къостайыхъӕуы тыххӕй нӕ программӕйы раздӕр дзырдтам. Нӕ уацхӕсджытӕ радзырдтой, адӕм уым куыд цӕрынц, уый тыххӕй. Ныр нӕ абоны ӕрмӕджы та ӕвдисӕм Дашков. Фӕстаг рӕстӕг куыд аивта хъӕуы цард, стӕй фидӕнмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц? Уыцы фарстатӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ дзуӕппытӕ ссардта, дӕттӕм ын ныхасы бар. Комсомольскы хъӕуӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1910 азы, стӕй уӕд гыццыл фӕстӕдӕр 1917 азы ам фӕзындысты ӕвддӕс хӕдзары, стӕй уӕд гыццыл фӕстӕдӕр та ӕстдӕсӕм азы ӕртынӕй фылдӕр фесты. Мӕ афтӕмӕй хъӕу егъаудӕр кӕнын райдыдта, ныртӕккӕ дзы цӕры иу мин ӕмӕ ӕртӕсӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы социалон, культурон ӕмӕ спортивон программӕты фӕрцы нӕ республикӕйы цалцӕггонд ӕмӕ арӕзт цӕуынц культурон галуантӕ ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйттӕ. Уый фӕдыл нӕ цӕст ахастам Комсомольскийы хъӕуыл. Куыд федтам, афтӕмӕй ныртӕккӕ уым кӕронмӕ цӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы хӕдзар. Кӕд раздӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлдысты хъӕуы цӕрджытӕ, уӕддӕр бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Нӕ культурӕйы галуан уыди тынг зын уавӕры, тынг кӕлӕддзаг уыди. Ӕмӕ нын ӕй фарон сцалцӕг кодтой, куыд ӕй уынӕм, афтӕ. Бафтыдтой йӕм ма ноджыдӕр репетиционный зал, раздевалкӕтӕ. Вот. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр программӕмӕ гӕсгӕ уын Федералон программӕмӕ гӕсгӕ, о, федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзырдтӕ архайынц тынг бирӕ фӕсивӕд, тынг бирӕ молодежь. Ӕмӕ сын зӕгъӕм, уавӕрӕй спайда кӕнынмӕ стыр бузныг нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕн, ахӕм рӕсугъд диссаджы цалцӕггонд кӕй ӕрцыди нӕ культурӕйы галуан, уый тыххӕй. Культурӕйы хӕдзарӕй уӕлдай ма сӕм ӕрӕджы цалцӕггонд ӕрцыд акушерон, фельдшерон ӕмӕ ветеринарон пункттӕ дӕр. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕ разы сты, уыйбӕрц фадӕттӕ сын кӕй фӕцис, уымӕй. Аст азы размӕ нын сремонт кодтой мӕ ныхасы бынат. Ай уыди раздӕр скъола, зӕронд скъола, ӕмӕ нын ӕй сремонт кодтой. Мазеодермӕ кусӕм мах. Раздӕр та нын уыди зӕронд амбулатори, иу агъуыст, уым бадтыстӕм иууылдӕр. Уым принимат кодтам рынчынты. Ӕртӕккӕ та нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, фӕпарахатдӕр сты рынчынтӕн дӕр ӕхсызгондӕр у, конечно, райдзаст агъуыстытӕм ӕрбацӕуын дохтыр ис. Хӕдзӕртты уыдыстӕм хӕрынмӕ мӕ хӕдзӕрттӕй обеспечивать кодтам адӕмы. Фӕлӕ нын хӕрын раджы скодтой ветеринарный участок, мӕ дзы тынг разы стӕм, рӕстӕг йӕ нӕ районы хицауӕй дӕр, нӕхи хицау дӕр тынг бацархайдтой, ӕрӕджы нын уыди открытий. Раздӕр сывӕллӕттӕн хиирхӕфсӕн бынат нӕ уыд. Цӕмӕй-иу хъӕуы цӕрджытӕн сӕ сывӕллӕттӕ баулӕфыдаиккой, уый тыххӕй-иу хатгай ацыдысты районмӕ. Ӕрӕджы уавӕр хуыздӕрырдӕм раивта ӕмӕ ныртӕккӕ бынӕттон цӕрджытӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕны ног спортивон бӕстыхай. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ нын уыди фембӕлд. Ме мрадтам фондз фарста, фондз фарста, фондз куырдиаты йӕм бахастам. Мӕ уыцы куырдиӕттӕй уал иу абон арызтгонд ӕрцыди, цӕй тыххӕн зӕгъӕм, стыр бузныг хъӕубӕсты сывӕллӕтты номӕй, хъӕубӕсты номӕй дӕр. Уайтагъддӕр къуыри фӕстӕ ӕрцыдысты, сбарстой, ме райдыдтой аразын. Куыд уынут, абон арызтгонд у. Комсомольскийы хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ азты дӕргъы тыхсыдысты сӕ фӕндӕгты ӕдзӕллаг уавӕры тыххӕй, фӕлӕ фарон райдыдтой фӕндӕгты куыст кӕнын ӕмӕ суанг Елхоттӕй хъӕуы онг ног асфальт сӕвӕрдтой. Уӕдӕ зынвадат бынӕттӕм та цы фӕндӕгтӕ ис, уым дӕр хуырджын фӕндаг фӕзынд. Раст йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы фӕндагмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгондзинад ӕрхастой нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ ацы фӕндаг кӕй скодтой, уымӕн ӕмӕ нӕм фылдӕр скорый помощи дӕр нӕм нал цыдысты. Цӕугӕ кодтой, фӕлӕ зивӕггӕнгӕйӕ. Ӕмӕ сын уавӕрӕй спайда кӕнынмӕ стыр бузныг уыцы фӕндагы тыххӕн. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц спортивон галуаныл. Ныронг сӕ культурӕйы хӕдзары ис чысыл бӕстыхай, уыцы бынат сын рахай кодта нӕ республикӕйы хицауад. Культурӕйы галуан аразын куы райдыдтой, уӕд дзы уыдис гыццыл бынат. Раздӕр дзы кинобудкӕ уыди. Ӕмӕ уыцы ран-иу уыдысты фӕсивӕд сӕфсӕйнӕгтимӕ архайдтой. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ куы райдыдтой цалцӕг кӕнын галуан, уӕд ӕй хицауады раз сӕвӕрдтам, уже зын сӕфсӕйнӕгтӕ раппӕрстой. Мӕ цы фӕуой дарддӕр фӕсивӕд, уымӕн мӕ хъӕуы нӕй спортивон галуан. Фӕсивӕд кӕдӕм бацой, сӕхи кӕм аирхӕфсой. Бирӕ хорз фӕсивӕд нӕм и, кӕцытӕ фӕнды хъӕбысӕй хӕцын дӕр, кӕцытӕ фӕнды Елхотмӕ цӕуынц, Кӕрдзынмӕ цӕуынц, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ ныртӕккӕ бӕстонӕй архайынц, цӕмӕй сӕ хъӕу уа сыгъдӕг. Алы сабаты аразынц зиутӕ. Цӕвиттон, разы сты, ахӕм уавӕртӕ сӕм кӕй фӕзынд, уымӕй. Къутӕрты Аидӕ Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.